Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin melakukan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga selawas 3 hari mulai 24 hingga 26 Oktober 2021. Kegiatan reses masa sidang kedua tahun 2021 ini dilaksanakan di masing-masing daerah pemilihan. Di hari ketiga menghadirkan warga Kelurahan Sungai Bilu di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur jelang tengah hari Selasa 26 Oktober 2021. Anggota DPRD Banjarmasin melakukan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga selawas 3 hari, mulai 24 hingga 26 Oktober 2021. Kegiatan reses masa sidang kedua tahun 2021 ini dilaksanakan di masing-masing daerah pemilihan. Di hari ketiga, wakil rakyat dari daerah pemilihan Banjarmasin Timur, yaitu Hari Wijaya, Tugiatno, Nor Latifah, Mudah awan Subarkah, Yunan Chandra, Abdul Gais wan Jainal Husni menghadirkan warga Kelurahan Sungai Bilu di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur jelang tengah hari Selasa 26 Oktober 2021. Supaya kada berlawas-lawas mengumpulkan urang banyak dalam satu ruangan, maka aspirasi warga disampaikan secara tertulis pada kertas nang sudah disediakan. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahkan, berbagai aspirasi sudah ditampung dalam reses ini nang nantinya akan disampaikan pada pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga diharapkan aspirasi ini bisa masuk dalam agenda Musrembang di akhir tahun 2021. Pemerintah kota, kita berharap seluruh aspirasi yang sudah masuk ini bisa menjadi agenda dan dimasukkan di Musrembang nanti di akhir tahun ini. Dan kita berharap skala prioritas-prioritasnya bisa direalisasi agar masyarakat mendapatkan impact dari reses. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyoroti masih adanya keluhan warga terkait dengan pelayanan. Warga berharap pelayanan di segala bidang bisa dipercepat atau cepat selesai. Hari Wijaya meminta keluhan warga ini bisa diminimalisir supaya warga merasa nyaman ketika melakukan urusan yang berkaitan dengan pelayanan di instansi mana pun di pemerintah Kota Banjarmasin. Ada tadi keluhan masyarakat terhadap masih keterbatasan untuk pelayanan di UPT catatan sipil karena mungkin keterbatasan petugasnya. Nah, mudah-mudahan itu bisa kita minimalisir lah keluhan-keluhan masyarakat tersebut agar masyarakat merasa nyaman untuk berurusan di kecamatan, baik itu di kecamatannya, catatan sipil, ataupun di UPT-UPT lainnya yang berada di Kecamatan Banjarmasin Timur ini. Berarti kalau untuk di pelayanan ini harus lebih dicepatkan paling untuk segi pelayanan. Ya, birokrasinya harus kita perpendek lagi, jangan sampai terlalu lama untuk proses-proses permohonan-permohonan masyarakat. Untuk menindaklanjuti keluhan warga, maka Hari Wijaya melakukan kunjungan pada kedua instansi pelayanan, yaitu Disdukcapil wan DPMPTSP Banjarmasin nang berada di kawasan Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara.